useqsi i d-icudden ar usefru-yagi. Neɣ? Yes. Icebbi Rebbi tagi d la philosophie, mačči d la poésie. Yezwar-d. Ma yella tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ akkagi d'une manière philosophique, ma yella c'est possible, neɣ? Asefru-yagi-nni, d tidet, yesteqsay amek, xaṭer ma d-nekker, nettnekkar-d deg yiwen udeg, taddart, mačči d yiwet tɣawsa s tesleḍ, mačči d yiwet. Ayen yal yiwen d acu ak-d-yessuruy. Ad tuɣal ccɣel ugudu. Yella igihan, yella wayen n dir. D keččini ad d-yefken lexrif. Swa ad teṭṭfeḍ abrid ad d-tefkeḍ lexrif, ad txedmeḍ akal-ik, swa ad teqqimeḍ ad tuɣaleḍ d leɣbar, ad twenɛeḍ, ad twenɛeḍ, ad teččeḍ ayen nniḍen. Et en ce sens, asefru-yagi, axaṭer ma, d acu mi neqqar aberrani? Aberrani d ayen yeffɣen akk. Nekk d nekk, kunwi akk d iberraniyen i nekk. Ma d nemyi akkagi, ma nuɣal d nekkni, ayen yeffɣen akk i tzeqqa-yagi, yetteffeɣ d aberrani. La notion de l'étranger. C'est cette notion-là qui m'interpelle. Acu ara d-yini d acu? Nekk d netta, lukan uɣal ar tidet d amdan am nekk. D acu ay yessemgarden? Din i d-tusa tmeslayt. Ma asefru-agi xas yettwara s teqbaylit, tzemreḍ ad t-tegreḍ akk di tmeslayin, ad yeddu. Ad iniɣ yezmer akk yal amdan di xemsa tɣemmar n ddunit ad yaf iman-is deg-s. Akken yecbeḥ, ma ayen, ad yegzu ayen yegza, yal yiwen s uswir-ines di tmusni, di tegzi, mi yal yiwen ad yaf iman-is. Acuɣer? Axaṭer c'est universel. Wagi asmi tura uriɣ-t 20 dqayeq. Sliɣ-as i l'émission à France Culture, Les Chemins de la Philosophie, wwin-d yiwen d agejdur d iqriḥen. Sseqḍeɛ mi d-ihedder akken, yettak-d agejdur, tmusa qqar-as lemmer ay d-ihder s teqbaylit, wagi ad mmteɣ. Ḥwaǧeɣ ad idireɣ après. Idir, la ṭṭfeɣ akarni, nniɣ-as ilaq ad d-nniɣ ḥaǧa, ilul-d usefru-yagi i d-yeḥkan amdan. Voilà, une façon de raconter l'humain, le développement, c'est l'évolution de Darwin, c'est Darwin qui a théorisé l'évolution, am Jacques Lepic qui est en train, Pascal Lepic qui est paléoanthropologue, qui nous raconte l'hominidé. Ça veut dire, jeddi-s n jeddi-s, deg ibki-nni i d-neffeɣ. D acu akk i ten-igan? Si Darwin armi d wagini i d-sersen asteqsi-agi. Ma tsekdeḍ ayen d-ḥekkun, d ayagi d-ḥkiɣ. Je l'ai résumé, hein. Ur keččmeɣ ara. Netta yenna-yak, tawerdanit, la cosmogonie, la spiritualité, elle a commencé, tebda, asmi amdan amezwaru yeṭṭef-d sin yedɣaɣen, yewwet-iten. Yewwet-iten, iga-yas talɣa tamaynut i wedɣaɣ-nni. Il lui a donné, l'a façonné différemment. Il lui a donné forme à la pierre. Syenna yebda-d dayen. Din yesseqceg iman-is. Ah, d nekk i t-igan. Yebda yesteqsay ansi d-yekka wayagi. Et c'est à partir de là que toutes les questions qu'on se pose ont commencé. Netta, il a symbolisé à travers tagi. Nekk, je l'ai symbolisé am akken d-yebda. Zik akka i ihedder, amek d-yebda. Acercur. Izad isel i waman di tayet cercur, yefka-d acercur. Ad iɛeddi yizi, zzz, izi. Tizit, axaṭer meẓẓiyet. Aksum. Ma tuɣal di tama-nni, ad teṭṭfeḍ aksum d azegzaw, mazal ur d-tesnulfan ara times, ad txedmeḍ, ad tessiḍ, ad teṭṭfem, nekkni d aziz deg-in, zzaz din, kkes-as akk izuṣkan-nni, yeffeɣ-d d aksum. Wagi mi qqaren les onomatopées. Nekk ma ṭṭfeɣ akk imeslayen-agi-nni, qqareɣ-as, ya, d nekkni d-yesnulfan kullec. Imeslayen, ameslay amezwaru. Même asmi steqsa, tesɛa yelli, tesɛa 5 iseggasen, ma tbec, tikwal ad tt-ṭṭfeɣ deg ubrid akka, ad tt-id-ḥersen ibeccan, ad tḥar ad tbec, ad tt-id-ṭṭfeɣ. Sima tesɛa aserbeɣ d aqjar, ad tt-id bec. Ass-a d ibeccan heddren taqbaylit. Acu ara nerǧu amkan nniḍen? Kullec atan deg-neɣ. Diɣen ma tegreḍ isem-is, ma nger tamuɣli di la paléontologie, yak deg wigi yettnadin ɣef temɛayin n ddunit, ass n wass-agi-nni, ktayen tudert n l'univers, le cosmos-agi. Tayeḍ, nnan-ak, l'univers yesɛa presque 13 milliards 800 à 900 millions, plus ou moins 100 millions, mais msefhamen quand même, neẓra belli 13 milliards 700 millions, msefhamen akk. Wacu ay iqaycen? Deg wasmi i d-yewwi l'univers-agi, ma tzemreḍ ad s-nsemmi Big Bang, neɣ ad s-nsemmi tasekkurt, neɣ tamexyuḍt, neɣ tameqfult, akken ur ihwa, ils ont mesuré la matière, elle a commencé il y a 13 milliards 800 millions d'années. Msefhamen plus ou moins ɣef waya. Nnan-ak iṭij, mi s-gan aktili, ufan-t 50 milyar. Qqimen-as-d 50 milyar. 50 milyar i yedder, mazal 50 milyar ad yenger. Asmi d-nufa tafat, din i tebda tudert s développer. La transformation du magma qui était la Terre. Et ass n wass-agi, ak-qqaren, lqaɛa-agi mi neqqar tamurt, s teqbaylit lqaɛa d tamurt, la terre, earth, ard, tamurt, twala amek ɛadin, amek cwiṭ, kas-qqaren, kan akk taqbaylit-nneɣ. Ak-qqaren tuɣal d tazegzawt, tezzegzew, tettusemma tebda tettuɣal d taḥcict, la couleur taḥcict, akka kan tefhem cwiṭ ɣef les nuances n teqbaylit, à devenir verte, il y a à peu près 500 millions d'années. Asmi bdan waman ttuɣalen d aman, s l'H2O, yebda tesnulfu tudert daxel n waman. Syin cwiṭ cwiṭ, kra yettili, kra yettili, yella wayen yettaṭṭafen yettɣima, yella wayen ineggren. Qqaren-ak l'évolution ur terḥem ara. Tu t'adaptes ou tu disparais. Les dinosaures, et pourtant, d igejduren d iqraḥen negren, i d-yeggran nekkni. Nekkni, du coup, c'est pas une fatalité. Kma yiwen l'écologie, je suis très sensible à l'écologie, j'ai un véhicule hybride. Je l'ai payé la peau des oreilles. Dagi, tmeẓẓaɣ aṭas, asmi meẓẓiyeɣ jeddi jbed-iyi ameẓẓuɣ-iw. Akka, ad s-fkeɣ isem-is, udem. Isem-is, ma k-qqaren ad tenger ddunit, yeqqas akkagini, pour moi, tout ça, c'est exagéré. Parce qu'on moralise. Ula akinin ad d-ihun d yihemmi-k, yexṣaṣ-ik, tudert-ik. Daɣ ma k-tettaẓiḍ 14 n sswayeɛ bac ad txedmeḍ. Ad txedmeḍ, ad tenɣeḍ iman-ik di lxedma i wakken ad tidireḍ. Tu cours à gagner ta vie pour la perdre. Le système-agi akk n wass-agi, akka i iteddu. Tura snulfan-aɣ-d, aṭas ad k-ttculpabiliser. Dagi di Kanada, ma, i wakken ad tkeyyfeḍ igerra, aql-ak 7 minutes ad rdiɣ. Ya, tnudaḍ-d akk d acu iɣeblan i yi-ixuṣṣen, tufiḍ belli d ddexxan. Ur txemmeḍ ma sɛiɣ axxam, ur txemmeḍ ma ttwaliɣ arraw-iw, ur txemmeḍ ma ttwaliɣ yemma, ur txemmeḍ i win yelluẓen dihin, ad d-truḥeḍ ad d-tiniḍ keyyef dihin, axaṭer ad tiliḍ d aqcic iḥercen, non. Aha, la morale-inek jemɛet. Zemreɣ ad xedmeɣ iman-iw. Ḥmiɣ ad keyyfeɣ, ma d-ɣiɣ ɣef yiwen, ma k-yini ddexxan diri-t, qqareɣ-as acki. Akkin, akka kan thenniɣ. Amedya yemmut. Eh oui. Aṭas, ad nmeyyez. C'est ça le but, c'est je fais de la provocation, ad neskerweḍ akka, ur les choses, bac kan ad nesɛu ɣef wacu ad neskasi, ad nesɛu amek ad nmeyyez. Il faut aller à contre-courant. Win d-iruḥ akkin d azegzaw, ad s-iniɣ d awraɣ. Ma yeqqim ay ikellex akkin d awraɣ, ad s-iniɣ d azegzaw. Awi-d kan ad nemmeslay, awi-d kan ad nessexdem la matière grise-agi nesɛa. Ad nessexdem cwiṭ tiḥerci-agi i gan d imdanen, mačči d iɣersiwen. Asefru-agi iteddu di tikli-agi, kma bduɣ awal yeɛriḍ, ḥebseɣ. Teqqar baqi bezzaf jebdeɣ. Annect-agi wakken ad d-nini, attan tiḥerci, atan amek t-id-bniɣ, akk les données-agi llant. D'ailleurs, di la conférence n Yves Coppens di le Collège de France, qui est professeur honoraire, et cetera, tout ce qu'on veut, et yesɛa son nom de titre, il a été même le prix Nobel. Asmi yexdem la conférence, lliɣ dinna di Collège de France di Paris, mi d-yenna akken 50 milyar, yiwen iḥar ad d-ipozi la question, ad d-yesteqsi. Yenna-yas, irfed-d afus, yenna-yas 5 milliards d'années, s-d-yeqqim yiṭij, neɣ 5 millions d'années. Yenna-yas 5 milliards d'années, xdem-as-d akka wina. Uf. Ad yedda 5 milliards. Ad twalim ma iteddu umdan ɣef imeẓẓuɣen. Ula d yedda, mi ḍra s waḥed ɣef qerru. Dagi, je fais référence parce que ɣef Racid, je peux faire un pari, ad tenger teqbaylit. Ad tenfas ad tenger. Dder tura nekkni, ma tebɣa ad tenger, ad tenger. Acḥal n tmiɛt n sna ur tengir ara. Ass-agi keččini d 5 dqayeq ad d-tiniḍ aqas ad tesrewt akk ddunit ad tenger. Wexxer-as ad tenger. Awi-d ukan ad tenger teqbaylit. Ihi, bɣiɣ ad tidir, mais mačči d imeslayen-nni kan. D Ttxemmam-asen nnger. Ttxemmam nnger di teqbaylit, nekk ɣur-i taqbaylit, d taqbaylit, s taččart s-ttarraɣ nekk. S wayen s-ttarraɣ nekk ar daxel. Mačči d taqbaylit, xaṭer d win yekkren, ad yini nekkni ɣur-neɣ, neɣ ad yini tenna-yi-d yemma, neɣ setti, ur yi-d-tenni, ur yi-d-tenni setti, ur yi-d-yenni yiwen. Ttxemmimeɣ amek ad d-iniɣ. Axaṭer ass-agi d ababat, d agmat, d taweltmat, ainsi de suite. Ad ttnadi amek ad ngerrez cwiṭ akken ad naf iman-nneɣ. Ahat ntedda f sin ifadden, yiwen ufud, yiwen uḍar d taqbaylit, yiwen uḍar d amdan. D amur-nneɣ di talsa. Ɣef wayagi ur zmireɣ ad kecmeɣ di l'humanisme bla taqbaylit. Amek ad kecmeɣ d aqader, ad ttqadreɣ ugur amezwaru ad tt-ččeɣ ɣef txenfuct. Diɣen akken ur zmireɣ ad kecmeɣ di teqbaylit bla aḍar-agi nniḍen, l'humanisme, talsa, axaṭer d ayen aɣ-yeǧǧan nettidir, d ayen aɣ-yeǧǧan d imdanen, i d-neffeɣ d ayen nniḍen. D amdan i igan talsa. Voilà. Justement, amek amdan akini, tenniḍ, d wayen i d-izwaren akk ar tudert, d netta i igan talsa, amek i tcuddeḍ tudert tawerdanit? C'est-à-dire, amek i tgiḍ acuddu? Asteqsi, axaṭer aṭas i nesɛa aɣbel-agi-nni, ma yiwen umdan ur yefhim ara, ad d-yemmager yiwen yefhem, iseqqeḍ. Ma d-yuɣal gar wid yellan am netta ur fhimen ara, yettarra iman-is amzun d ufhim-nni, ad iḥqer wayeḍ-nni. Netta ur yefhim ara, ar ufhim-nni yeqqim ur yefhim ara. Mais ma yella gar watmaten-is ur nefhim ara am netta, ad sen-yeqqar ad yesteɛbid, yettarra iman-is d ufhim, ad iḥqer atmaten-is. Amek d-iteffeɣ wannect-agi ma tafeḍ yiwen ad yekcem ar yemma-s, ad s-ihedder s trumit? Axaṭer yeffeɣ ciṭuḥ ar Iṛumyen, neɣ yeɣra di lakul sin imeslayen, ad tafeḍ ad yettzuxxu s trumit, yemma-s yeẓra yemma-s ur tefhem ara trumit, ad s-ihedder s trumit. Après, ad s-teqqim d tannumi, ad yuɣal am arraw-is, ad sen-ihedder s trumit. Neɣ s taɛrabt, neɣ s tayeḍ-nni, peu importe, l'anglais. Dagi-nni mi qeṣṣreɣ ẓẓher d yiwen n dagi-nni, yenna-ak, l'université akk en anglais. Awer d-uɣalen, ad ruḥen ar l'anglais-nsen. Et alors? Et alors? Tudert, iwacu i nettidir? Nesɛa cwiṭ n tudert, ad nruḥ ad nehlik akk iman-nneɣ, ad nettɛanad wiḍ-nni. Ad nruḥ s le rythme-nneɣ akken nezmer. Tamusni llan s teglizit, ma win yellan s teglizit, ad tt-id-yawi ar teqbaylit. Ma yella kra d-yennulfan si teqbaylit, wagi d iswi-nneɣ, amek ad t-awin ar teglizit? Ad s-qqaren yenna-t-id yiwen uqbayli, akka i d-asen ad issin cwiṭuḥ taqbaylit. Wagi bac kan ad yakk akkenni. Wa am Leqbayel, am Umarikani, am iḍelli, ad nili akk kif kif, ad nettemwayi, mebla tamḥeqranit. Ur k-ttwayaɣ s ur k-id-ttwayaɣ deg ussan, k-id-wayaɣ kan d nnadi. Mon équivalent. Et mon équivalent d amdan. Peu importe son âge, peu importe sa culture, akken yebɣu yili d adlis-nsen akken yella, llan wid yettamnen, wid yellan d inwa, madam ur t-id-yessufeɣ ara cwiṭ tqabact ar ɣur-k, imi ilaq-as ad tiliḍ am nekk neɣ kečč diri-k, il me dérange pas, ma d-yessufeɣ akkin akka, ad s-nerǧu, tura kečč ad ṛebbeɣ Ṛebbi-k. Ad k-wteɣ, ad d-tbumbiḍ di ssqef. Et oui, la tolérance, qqaren-ak s trumit, yenna-t-id yiwen, iɛreq-iyi yisem-is, ɣriɣ aṭas ayagi, yenna-ak le seuil de la tolérance, c'est la collaboration. Zemreɣ ad k-qebyeɣ mi tella yiwet n talast. Ma ad tt-id-tejbeḍ, mačči d aqbayli ad k-qebyeɣ, d asderma ad k-sdermeɣ. Acuɣer? Axaṭer tekkiḍ tilisa, tkecmeḍ-d ar leɛnaya-w, u yerna tebɣiḍ ad yi-tɛefseḍ. Ɣur-i talast, talast. Lḥerma tban d leɛnaya. Ma kecmeɣ-ak ar leɛnaya-k, bɣiɣ ad k-ɛefseɣ, ad k-herseɣ, dinna ma ur yi-d-tewwiḍ ara, d la faute-ik. D kečč i tt-yebɣan. Ma tkecmeḍ-iyi-d ar leɛnaya ur k-id-wwiḍeɣ ara, d kečč. Mais ma truḥeḍ-d ar leɛnaya-w, tgiḍ-iyi leɛnaya, dinna nezmer kan ad nexdem tawacult akken. D yeḥma akka ara yili. Ɣef wayagi, bac kan ar talast gar win yettamen d win ur nettamen, ya ɣur-i taqbaylit. Nekfa-tt-id acḥal ayagi s jmaɛ liman. Jmaɛ liman ad iyi-yerzen. Aqbayli ma yettwet, ma yettwet uqbayli, ma yella yettamen s tineslemt, ma yebɣa ad yili d ineslem, d ccɣel-is, ma tewteḍ aqbayli axaṭer d ineslem, din din ad uɣaleɣ d netta. Ad uɣaleɣ d aqbayli d ineslem, ama tɛefseḍ-iyi ad ɛeddiɣ ɣur-s. Ma tzemreḍ-iyi, bien sûr. Axaṭer mačči ma nɛid ay tɛefseḍ, sûr ay tɛefseḍ, ur k-ttaǧǧaɣ ara ay tɛefseḍ. Ma tewteḍ aqbayli axaṭer d aprutistan, ad uɣaleɣ din din d aprutistan. Ma tewteḍ aqbayli axaṭer d uday, Din, din ad uɣaleɣ d uday. Ayen yebɣu, ma yella d awerdani, ad uɣaleɣ d awerdani. Ma yella iḥemmel tameggaẓit, yettili s tmeggaẓit, din, din. Ma yenna-ak Rebbi ulac-it, din, din, kif kif. Aqbayli, ma tewteḍ ɣef wayen yellan, ayen t-igan gar-as d yiman-is, yenna nekk ad uɣaleɣ d iman-is, ad rreɣ aḍar-is. Mi ma d-yas uqbayli ɣur-i, ay d-yini, nekkini d wagini, ay d-ihedder s ddin, dinna ɣur-s mačči d aqbayli. Ad d-yas, ma yenna-ak d ineslem, ad t-ttwaliɣ kan d ineslem. Ma yenna-ak nekk d uday, ad t-ttwaliɣ kan d uday. Ma yenna-ak ayen yebɣu yili, ma yezwar-d s winna, ɣur-i mačči d aqbayli. Axaṭer taqbaylit d leɛnaya akk i tidak. Tga leɛnaya i tidak. Mi tin yebɣan ad tuɣal d tagellidt, awer d-teǧǧuǧǧeg, awer d-taweḍ. Tajmaɛt, rret zik-nneɣ, azekka, aseggas-agi aql-aɣ d igujilen, tajmaɛt zik-nni, ad k-yeɣli uqelmun, tenger fell-ak. Nekk ɣur-i, akkagi d taqbaylit, d tagi mi qqaren la tolérance. Ad d-ɛeddiḍ ɣur-i, ma yi-d-yenni yiwen d acu, d wacu ddin-ik, qqareɣ-as d taqbaylit. Ma yenna-ak mačči d ddin, ad s-iniɣ kečč ddin-ik mačči d ddin. Qbel-it neɣ eǧǧ-it. Taqbaylit, d tagi, c'est la seule croyance que j'ai aujourd'hui, d taqbaylit. C'est viscéral chez moi. Acuɣer? Axaṭer d ayen akka i k-d-nniɣ i rriɣ deg-s comme définition. D wagi d anamek-is ɣur-i. I aṭas ass-agi i nesɛa, yal yiwen ad d-iruḥ, nekk d Azzayri, yiwen ad k-yini, aha, ruḥ ad d-tiniḍ Aqbayli, hḍer-iyi-d s ccinwa asmi hwa-k. Mi ma tenniḍ-iyi-d Aqbayli, ad k-id-waliɣ d Aqbayli. Ma d-truḥeḍ, ay d-tiniḍ kečč d acinwa, ad d-hedreḍ s teqbaylit, waliɣ kan d acinwa. Acu ara teqqareḍ, ɛid kan ad kecmeɣ s aqerru-k, ad kkseɣ acinwa-nni. Taqbaylit teḥrez kullec, teḥrez akk arraw-is. Nekk ɣur-i d tagi mi ttsemmiɣ adles aqbayli, d tagi mi ttsemmiɣ azal ameqqran akk n teqbaylit. I di teqbaylit, tameṭṭut isem-is taqbaylit, argaz isem-is aqbayli, tzemreḍ ad s-terreḍ taqbaylit, tamurt isem-is taqbaylit, tameslayt d taqbaylit, tikli-nneɣ d taqbaylit. Ulac, ɣur-i ulac ddin yifen taqbaylit. Axaṭer d ddin, yal yiwen ad yaf amkan-is deg-s. Et pour moi, c'est ça le principe de la laïcité, d wagi d amdan. Amdan uḥric, amdan yegzan, d win iteddun s teqbaylit-agi. Win i d-yusan, xas ur d-yeqqar ara d aqbayli, i d-yini akk ayen akkagi bɣiɣ, ad s-iniɣ kečč d aqbayli. Hḍer tameslayt k-yehwan, as-d akken k-yehwa. Hatan gar umdan taqbaylit, à peu près ad d-nefk aman. Ih, yal tikkelt ad ruḥeɣ anda nniḍen, ma ur lliɣ ara d nekkini, amek ara yaweḍ wayeḍ? Ɣef wayagi, ma ttruḥuɣ vers l'humanisme, ttruḥuɣ toujours s wudem n teqbaylit. Ma ur lliɣ ara, amek ara yaweḍ gar wiyaḍ? Lliɣ kan d ayen lliɣ, ur xtareɣ ara ad iliɣ di tmurt n Leqbayel, ad iliɣ deg Ferɛun, ama deg At Yetturen, di tmurt n Leqbayel, ur xtareɣ ara baba, ur xtareɣ ara Afrique du Nord, ur xtareɣ ara ccemma. Mais kkreɣ-d d ayen akk i yi-igan, d awal i igan amdan. Wagi-nni, ccɣel la carte d'identité-inu, d tanekkit-inu. Anda ddiɣ, ad s-xedmeɣ akka, ad ddiɣ, ansi d-kkiɣ, ukiyen, ahat, am kečč am nekk, d talsa, d amdan, s teqbaylit-inu. Ahat, surfet-iyi ma ɛeṭṭiɣ fell-awen. Tawerdanit. Ah, tawerdanit. Yax, ur ẓẓayeɣ ara fell-awen. Axaṭer ma sugguteɣ awal nekk mi ara bduɣ, yettɛerri-yi, ur ẓriɣ ara mi ma ḥebseɣ. Ok. Tikwal tettuɣ iman-iw, axaṭer ḥemmleɣ awal. Ccɣel l'oxygène, ilaq-as ad yeddu. Tellement ctaqit zik-nni ur nhedder ara, ma deg uxxam ma nečč yiwen ur ihedder. Ad d-tmagreḍ yal yiwen, yesɛa ad ihedder, tura mazal ur ḥebbseɣ ara awal, ama d ama yenɣa-yi. Ad nkumpansi akk ayen ixuṣṣ wawal. Tawerdanit. Tawerdanit, acuɣer tawerdanit? Asmi meẓẓiyeɣ, tella setti seg yemma. Yemma d tagujilt, yemmut baba-s, yemma-s tɛawed zzwaǧ di lgirra-nni. Asmi d-yuy yemma, yuɣ lḥal baba-s yemmut 6 snin uqbel, tekker-d ar setti-s. Setti-s-agi-nni teqqar-as setti, yemma seg yemma, nniɣ d setti, teččur d tisettitin. Anda tewweḍ ddu temɣart, uɣalent akk d setti. I setti-agi-nni asmi meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ, nettat tella di taddart At Miyaya. Metwal At Yeḥya, gar At Bu Yusef d At Yeḥya. Ma tessnem cwiṭ tama-nni. I deg taddart At Miyaya, ma truḥeḍ cwiṭ ad tkemmleḍ, ad tɣiḍ ar Ccix Muḥend U Lḥusin, di taddart At Ḥmed. À peine 2 kilomètres, tella yella Ccix Muḥend Aɛrab. Nekkini mi ara iliɣ deg Ferɛun, ad nettṣubbu ɣer wedris. Xaṭer tella zzerda imenduyar, ma neḥmi akk l'ambiance, tura ma yella 50 iseggasen ad tceɛɛer n'importe quelle musique, ad nehder ad txeddem akka. Nekkini daɣen akken mi sya umendayar, ad bduɣ ad tthuzuɣ iman-iw. Mi tedduɣ yid-s, ddiɣ yid-s d amecṭuḥ, ma yetserreḥ akkenni, ad qqimeɣ ad kecmeɣ ɣer zzerda, ɣer daxel n texxamt-nni, ad yecɣel ad d-iruḥ, akken a mmi, ma d awerdan qqim ɣur-s, ma d axuni xḍu-k. Ma d awerdan qqim ɣur-s, ma d axuni xḍu-k. Ur gziɣ ara d acu yebɣa ad d-yini. Nekk ɣur-i, mais m'a inculqué ça. Du coup, tuɣal ttagadeɣ ixwanen-nni ṭṭiba, xaṭer axuni d yeɣwa. Ur skadeɣ win ur nettɣenni ara, win ur yettmeddiḥen ara, ur yettḍekkaren ara, ad qqimeɣ ɣur-s. Akkagini, bac kan ur sɛiɣ d acu ay d-yeḍrun. Acuɣer? Axaṭer tettagad l'inceste, l'agression sexuelle des enfants et tout, ma k-tweṣṣa, xaṭer teẓra, ma k-tini awerdan, teẓra ɛziz llufan. Yesɛa une philosophie. Il y a une philosophie. Ur t-gziɣ ara imiren. Mi ttimɣureɣ, sɛiɣ-as ddeqs n iberdan. Asmi ɣriɣ même Ɛmer Mezdad, ufiɣ yessexdem awerdan avec la, deg umkan uberrani. Yenna-yak awerdan d aberrani. Dinna, tuɣalin. Daxel n tmacahut, yella werdan, tteryel ma tettnadi, ma tettfuḥ awerdan. Aberrani d aberrani, nenna-t-id i sin nebda asarag-agi-nni. Mais ma tsekkeḍ aberrani yakk d l'étrange, la notion de l'étrange est la même. Ayen ur tessineḍ ara yakk d aberrani. Awerdan yettḥudd iman-is, ur d-yesskanay ara. Il est devenu étrange chez lui. Parce que awerdan, le païen, il ne croit pas pour les autres. Il croit pour lui-même. Asmi meẓẓiyet, setti-s yemma, ma ddu ɣef uɛrur-is, neɣ ad teṭṭef afus, neɣ ad ɛeyyeq akka ɣef tezdemt-nni deg yesɣaren tettawi, ad teddu ad thedder. Ad thedder, kkes kan, ass-agi kan, asmi sɛiɣ waḥed 9 snin, nniɣ-as, a setti, umi theddreḍ akka, txedmem akka, temma teddem takumict n wakal, nniɣ-ak, cumm-itt. Nniɣ-ak, armi d lejdud i kecmen deg-k. Ah, acu as-ternuḍ? Thedder deg uxxam, nekker-d, aɛessas n lḥaṛa, aɛessas n taddart, aɛessas n taddart-nneɣ d taɣrast. D taɣrust, d taɣrust, neɣ tin icca, yal yiwen d acu, neɣ d adɣaɣ, d adɣaɣ ameqqran, zik din i d-tettrusu tsiyit. Neqqar-as aɛessas At Yeḥya Waɛmer. Ass n wass-agi ttun-t akk at taddart-nneɣ. Mi wid meqqren, ma s-iniɣ aɛessas At Yeḥya Waɛmer, ak-ini, ur ẓriɣ ara anda i d-yezga. Zdat uxxam-nneɣ yella yiwen n upuṭu n trisiti, qeyyɛen-t, iqeyyeɛ-it gma-s n setti. I t-iqeyyɛen xedmen apuṭu n trisiti, or que c'était le lieu où se passait toute la vie du village, tout ce qui était rite. D aɛessas-nni n taddart, d aɛessas At Yeḥya Waɛmer. Annect-agi-nni, c'est des souvenirs. Et j'essaie de les réfléchir, ttnadiɣ amek ara xemmemeɣ ad gzuɣ. Diɣen ma nṣumm yiwet ugeffur. Tenna-yi-d setti, mi yi-d-tefka takemmict-agi, tenna-yi-d atni d lejdud-ik deg-k. Ma yewwet ugeffur, ad k-tini ur iḥaref waluḍ, ad k-id-wten leǧnun. En fait, ma d-iḥuḍ deg waluḍ, ad k-yini ad yeddu deg iḍarren-ik. Ad tawiḍ s axxam, ad tawiḍ, tikwal ad tɛeddiḍ di Zagu, akal-nni ur kif kif ara d wakal umalu. Ur kif kif ara d wakal di Tlata Umyil. Ma ad tawiḍ akken deg iḍarren-ik, comme quand je raccorde ça, ad k-tini cumm lejdud-ik, tu déplaces tes ancêtres. Ça peut introduire ça dans une notion spirituelle. Akken, daɣen ur tessexṣar ara akal, qader akal, d netta i k-id-yefkan, d netta i k-yesseččayen, u yerna kečč ad tuɣaleḍ d akal. Tafekka-k, kra igan d akal-nni, ma nemmet nettuɣal d akal. Attan le rapport du respect à la nature. Et tawerdanit, la cosmogonie, tout est relié à la terre, c'est la nature. Yemma-s n teɣrast, isem-is Tafrit, i yefkan isem-is i l'Afrique, i Tefriqt. Ubdir, Ubdir, tsellem akk s Ubdir, nesɛa tara n Ubdir di Micli, neɣ tara n Ubdir. Nesɛa Ubdir, kif kif. Ubdir, lukan i d-neqqar la mythologie romaine, c'est l'équivalent de Jupiter. C'est Jupiter. Ma asmi meẓẓiyet, ak teɣli tɣawsa, ur tt-tettafeḍ ara, kra yeddem-itt Ubdir. C'est le dieu de la création, d agnu n usnulfu. Dieu créateur. Et c'est l'équivalent de Jupiter. Tsellem akk s Amon-Ra. Amon-Ra, ma teɣreḍ la mythologie, xaṭer ruḥeɣ visiter-d akk, rziɣ akk les mythologies tiwerdaniyin, ɣ-d-izzin ɣ-iqerben, ama d tin Imaṣriyen, ama d tin les Grecs, ama d tin les Romains. Ad tafeḍ kif kif d lǧiran, din akk yettay waḥed, yerna seg-neɣ i d-teffɣen. Ma ad d-yini yiwen ansi d-kkan Iqbayel, qqaren-as nekk d jeddi-k. L'homo sapiens d nekkni. Seg-neɣ i d-ffɣen, tura bɣan ad ɣ-ɛefsen. Et plus l'individu bouge, yal tikkelt amdan iḥerrek, il y a des besoins nouveaux, et c'est comme ça que la matière grise se développe, la connaissance se développe parce que ad k-tḥerṣ teswiɛt. Tu t'adaptes ou tu crées. Et c'est ce qui fait, plus on s'éloigne de l'Afrique, plus il y a plus de création, surtout di tallit-agi i nella. C'est pas parce que ça a plus de création, non, c'est des nouvelles créations adaptées à leur vie. Nekkni anda akken d-nekka, ur neḥwaǧ ara yakk annect-agi amer d-yebɣi. Mais ass-agi nɣil dans un monde globalisé, nesɛa rruṭa, ilaq-as tura ad ners les baskets yelhan, les skis, tedduḍ uḍar-ik, ilaq-as tiktabin, ilaq-as tamusni, kullec s teqbaylit, bac kan gar-asen ad qadren xerṣum udem n lejdud-nsen. Et en ce sens, ma ad nekcem à la mythologie, c'est la même chose. Amon-Ra, ad truḥem, ad tnadim di la mythologie, 944 avant Jésus-Christ, la suppression de le dieu le plus sacré chez les Égyptiens, Amon-Ra. Ad teɣrem, c'est la jonction, la conjugaison de deux dieux d'origine berbère, Ra d Amon. Amon, Ra. Amon d bab n tudert, dieu de la création, Ra d bab n yiṭij. Ad s-tinim d acu i d-yewwin taqbaylit dagi. Ad truḥem ad teɣrem asmi i iruḥ Alexandre le Grand ar Siwa. Il a été nommé fils d'Amon. Et chez les Grecs, l'équivalent d'Amon, c'est Zeus, fils de Zeus. Nnan-t-id akk imusnawen deg wayagi-nni, ha? Nekk ur ɣriɣ ara, yeqqar-it asdawant, ur sɛiɣ ara le bac. Mais ma qqareɣ, ufiɣ-ten akk. D'ailleurs, ad necdeɣ akk wid yessnen, yessawḍen ad xedmen anadi, ad ruḥen ad nadin cwiṭuḥ, bac kan sɛin nekkni la mythologie-nneɣ structurée et accessible. I wakken ad nissin, ad nimagini am akka akk s ad ssnen akk iɣaci tajaddit-nsen, nekkni ad nissin tajaddit-nneɣ. Nekkni ad s-tiniḍ i yiwen baba-k ini meskin, jeddi d meskin, Iqbaylen-nneɣ d msakin, zeɛma acu tmusni, acuɣer xaṭer acu tira. Ṣafi kayen akk ur yettwarun ara, ur d-yeḍri wara, neɣ amek? I wayeḍ-nni, d acu i yettwarun? Tebda tira, tesɛa les traces 2500 ans en arrière, la Grèce antique. Ay d-ḥekkun ɣef 300 millions d'années, ansi d-ssufɣen ayen akken nniḍen? Neɣ mi d-ihedder s tegrikit neɣ s teglizit, d ayen akka yesderɣen. Non, c'est des hypothèses, nenna-d la science, elle n'a aucune vérité. Elle apporte un équilibre, ccɣel n ddwa. Et en ce sens, on a besoin de notre mythologie. Et ça va nous empêcher de tomber dans la vérité absolue. Kun fayakun, lweḥda lwaṭaniya, lɛalam lwaṭani, tmesxir-agi akk ur nesɛi ara lmeɛna. La diversité, la multiplicité, et vive la vie. Mais ɛeddin l'unicité. Je ne veux pas, je ne veux pas. Nesɛa même tudrin-is ma ur nesṭaf waṭas. Ad tafem aṭas, c'est la multiplication. Ah, il faut se poser des questions. D acu tebɣa? Anda si akk d-tekka teqbaylit-agi? Ad necdeɣ imusnawen ad nadin. D ayen zemreɣ ad xedmeɣ, ayen akkagi d-ufiɣ cwiṭaḥ-agi, d asemɛareḍ akkagi, u yerna d ayen kan fehmeɣ. Ur sɛiɣ deg zdat, ur sɛiɣ deg udren, ur ten-kkiseɣ di tektabin, ur ten-id-rriɣ akka, nniɣ-d kan ahan ɣriɣ-ten. Et nekkni tura mi d-nniɣ Amon-Ra, ad d-inin di teqbaylit ulac-it. Lukan nesteqsa ad t-naf. Nekkini isem-iw ameqqran At Yettura. Usiɣ-d si lɛerc At Yettura. Yella yiwen yeɛrec di Leqbayel n Ṣṣenhaja, di tama n Laṭlas. Yella yeɛrec n Blida, Ṣṣenhaja d Blida n Ṭṭija. Mmi-s n yiṭij, d'ailleurs, lukan tesseqsim Ṭṭija, ad s-tiniḍ d mmi-s n yiṭij. Ilaq-as ad testeqsim imusnawen. Ma tayeḍ ɣef sawen, yeɛrec amezwaru akka i d-yemmagren d At Ṛṛa. At Ṛṛa, nekkni d At Yettura. Oh, ttemcabit. Après, yal yiwen ad k-yini, nekkni ahat neqqar akka, axaṭer lefhama tewweḍ ɣur-s teḥbes, am akken d-nenna zik, ma ur nefhim ara, ma yeskad wid ifehmen, ad yettali ma yefhem, ara watmaten-is ur nefhim ara, ma d ur yefhim ara, ça veut dire ur yessin ara, ça veut pas dire qu'il est bête. C'est juste ur yefki ara yeɛtab iman-is ad yissin, ma ur t-id-iṣaḥ ara asmi, amek ay yefka yeɛtab iman-is ad yissin. Nenna-d At Ṛṛa, At Yettura, ad twehmeḍ. Nekkni deg At Yettura nesɛa yiwen yeɛrec, ma tṣubbem, iba akken ad teṭṭfem abrid, isem-is, ar Icellaḍen, ma Ma teṭṭfeḍ abrid akken i t-yettur, ad tkecmeḍ deg Yillilten. Yillilten, c'est les libérateurs. D isem afeḥli. Ça veut dire, nekkni nesɛa isem afeḥli. At Yettura, At Yettura llan imesdurar, llan imeswaḥel. Nniɣ-as, ihi d isem afeḥli. Amek ara t-gzuɣ? Xedmeɣ-as akk wteɣ ɣer lqaɛa, yerreẓ. Yeffeɣ-d At Yettu Ṛṛa. Les oubliés du dieu du soleil. Ceux oubliés par le dieu du soleil. Amek akka i tettut merra? En fait, ma d-temmektiḍ Faḍma n Sumer, ifeḥliyen-nni, le royaume de Koukou, ça veut dire, nniɣ-as ad tafeḍ les sans pitié. Ça veut dire, ma d-tkecmeḍ deg uzref-nsen, ma d-tawḍeḍ lḥeqq-nsen, yečča-k fuksar, ur d-yeqqim ṛṛu, ur d-yeqqim walu. Akken zedɣent. Ad d-tiniḍ, c'est pas suffisant, malgré qu'on a parlé de la mythologie grecque, seqqar égyptienne, malgré nehder-d akk ɣef yiḍ-nni, ad d-tiniḍ ma terreḍ At Yettura, c'est pas juste. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nettruḥ ɣer yiwet n tmeɣra. Tameɣra d zzwaǧ. Yeɛmer s wawal d-yennan tameɣra wayen nniḍen. Ma iyi argaz d tmeṭṭut myuɣen. Le mariage d tameɣra. La fête d urar. Ass-agi neqqar tameɣra i wurar, yella wurar n lxalat, urar n yergazen, ayen yellan akk d urar, d urar. Mais le rite du mariage, tura, quand on parle du mariage civil, ou du mariage à l'église, ou le mariage selon Fatiḥa, on parle de mariage. S teqbaylit neqqar zzwaǧ. Neẓra yusa-d si taɛrabt. Zzawǧ, c'est tayuga s teqbaylit. La paire. Di teqbaylit, lukan ad nsemmi zzwaǧ-agi, lukan nenna di tazwara-s, ad s-nsemmi tayuga. Mais ma teskeḍ, ad s-tiniḍ tameɣra. Amek neqqar, baba yuɣ yemma, yemma tuɣ baba, myuɣen, gan tama. Ma ur neḥṛiṣ ara ilsawen-nneɣ, ur neḥsib ara lejdud-nneɣ d msakit, ça semble comme une évidence. Gan tamaɣt zdat ṛṛa. Tamaɣt zdat ṛṛa. Tameɣra. Adeg, le rite n zzwaǧ. Anda i zewǧen Yeqbayel? Anda i xeddmen tameɣra? Di lḥara, yelḥa deg-s ṛṛa. Tafat, d afrag n lḥara. Ṛṛa, d ifadden-is, d tafat, bab n tafat, bab n yiṭij. L'éclairage, yelḥa deg-s. Tettaɣ tafat di lḥara. Tameɣra, iḥara, aferra, yettura. Pour moi, ça me suffit pour poser ça comme une donnée. Ur tekfi ara iman-is, mais ɣur-i d tidet. Ad teqqim d tidet-iw. Kunwi get-as ayen wen-yehwan, azekka-s ad yelhu waya. Tura, xedmeɣ kan l'exemple-agi n yiwen, tura wen-d-awiɣ asefru-agi, anda d-ddreɣ ddeqs deg-sen. Ama d lebɣi asefru-agi. Taɛrabt. Ma ulac aɣilif uqbel.